Karai Kasang na ga madat ai majaw, anhte ni Karai Kasang hpyi na matsan taw ai. Dai shaloi, shan a myi hpaw malu ai rai nna, singgu krin rai nga ai ma ai gaw chye ma ai. Shaloi shan gaw lahkum lap chywi matut nna, tinang a matu dangpai galaw ma ai. Dai hpang shan gaw shana de bung soi. Ndai English gaw naked ye, naked. Singgu krin. Singgu krin ye. Anhte ni singgu krin nga. Dai Karai Kasang gaw anhte ni hpe dai hku n hpan da yaw, hpan da sha anhte ni dai n chye na ai. Rai na, shanhte ni gaw hpa baw hpun gaw, ndai fig tree nga, fig, lakum hpun, lakum hpun, lakum lap gaw ni ye. Dai gaw sap nga, dai shanhte na sap gaw poisonous. Shanhte na anaw. Anaw nga, dai anaw ni gaw ni ye, masha na matu kai nan machyi ai, kai nan machyi ai. Myit yu, Adam hte Ewa, dai hpun yang shanhte na skin ni machyi ye. Dai shaloi, ndai kaw na nan Karai Kasang na redemption, Karai Kasang anhte hpe hkye hkrang la na ma, lawm sai chyum lai nga u. Ndai grai ahkyak ai, grai ahkyak ai anhte hti hkyen sai gaw. Ndai gaw, ngai hti yu shaloi, grai myit n pyaw na ngai gaw, Karai Kasang hpe san di, hpa rai na, ndai hku galaw rai ngu san ai. Dai shaloi, Karai Kasang na redemption plan gaw, matsat hku lawm sai. Dai hpang shan gaw, shana de bung soi katsi ai aten e Yehowa Karai Kasang dai sun hta sa hkawm shara nga ai hpe nga mu ai. Dai majaw Adam hte shi a madu jan gaw Yehowa Karai